African Cutie. Villa Fuerte. Binigay kay Caprendel, bumitaw sa 3. Sablay, rebound, Bitbulan. Binigay kay Villa Fuerte, bumitaw sa 3. Wala rin. Rebound. Last touch by White. Black team tayo, black ball tayo. Gerald Tinawid. Binigay kay Aboy. Binigay kay Dilatore. Dilatore. Binigay kay Nibasa. Dilatore bumitaw. Sablay nga lang. GR Bolivar. Binaba ang bola. GR Bolivar. Sumalaksak na naman. Body shot. Wala. Grabing rebound ni African Cutie. Naku. Sayang ang rebound. Laktas pala tumalon na itong African Cutie na to. Ang taas tumalon. Siya na nakakuha ng bola. Kaya mong ilala. Bolivar. Ganap na papasan. Binalik kay Caprendel. Binalik kay Bolivar. African Cutie. Namumulit. Villa Fuerte bumitaw sa 3. Muntik na. Grabe ka talaga, African Cutie. Ikaw na ang pinakamatangkad. Gracila, itinawid ang bola. Gracila, binigay kay Treasurer. Treasurer, binigay kay Gracila. Gracila, pumeke. Binigay kay Pete, bumitaw sa 3. Wala, rebound, Villa Fuerte. Binalik kay point guard, sumalaksak, running again, wala. Rebound, Pete. May foul tayo doon. Daniel. Dalawang foul na. Score natin, 17-20. Lamang ang 21. 17-21. 8 minutes 39. Pete, tinawid. Binigay kay Gracila. Ako, nakita sila basa. Ang tasmalon. Andiyan na naman ang tirador ni Pete. Supply. Rebound. Tip by the ball. Wala. Dahan-dahan ka dyan. Ang pakamatay ng bola. Ayan na. Point guard. May screen pa silang nangyayari. Binigay kay Caprendel. Binigay kay African Cutie. Pumeke. Nako, sumalpal ka dyan. Gracila. Nagmamadali. Andyan si Tibasa. Wala. Rebound. Pitronan. African Cutie. May tangan. Binigay kay Caprendel. Caprendel. Dumiskarte. Sumalaksak. Pasok. Ang ganda ng liyap ni Caprendel. Highlight. 1921. Dalawa na lang ang inahabol ng mga puti. Gracila. Gracila, didiskarte. Ayan na, pumesto. Binigay kay Veteran. Pasok ang perimeter shot ni Veterano. 23-19, 7 minutes 28. Bolivar sumalaksak. May foul tayo doon, taas kamay. Pasok ang salaksak. Okay, foul counted. Ang foul dito. Number 13. Foul. Okay, bonus shot. Basket ang bonus. Isa na lang lamang. Gerald Pitt, tinawid ang bola. The Veteran. Gerald Pitt, binigay kay Nibasa. Naku, check. Nakuha ni Treasurer. Amboy. Binilisan. Binigay kay Amboy. Amboy pumeke. Amboy. Didiskarte. Binilisan ni Amboy. Pumesto sa 3. Sablay. Rebound. Nakuha ni Bolivar. Naku. White ball tayo. 6 minutes 59 seconds. 22-23. Lamang ang 23. Bolivar. Binigay kay Caprendel. Pumesto sa 3. Sablay. Rebound. Nibasa. Nagmamadali. Ayan na. Ayan na si Nibasa. Binilisan. Binigay kay Gracila. Pumesto sa 3. Sablay. Rebound by Nibasa. Nakuha ni Pete. Wala.
foul tayo. Gerald Pitt. Kailan? White ball, white ball. First personal foul by Gerald Pitt. Second team foul. Ready. Tanyora inbound the ball. Received by point guard Bolivar. Gian Bolivar. Naghahanap ng papasahan. Di diskarte. Binigay kay African Beauty. Pumesto sa 3. Ayan na naman. Sablay nga lang. Nakuha ulit ni African Beauty. Caprendel. Didukot-dukot lang. Ayan na. Gian Bolivar. Sasalaksak. Ayan na naman. Good. Rebound by Treasurer. Binigay kay Amboy. Amboy. Sumalaksak. Grabe liap na yun ah. Parang bato lang ah. Caprendel. Sinawid ang bola. 24-25. Kanala ka. GR Bolivar sa 3. Pumike. Pedrunan. Binigay kay African Beauty. Nagulat. Madulas ka talaga, African Cutie. Second, personal foul. Third team foul. Pasok ang unang buslo. Deadlock tayo, 25. 5 minutes, 54. Pasok! Tirador pala talaga ito si African Cutie. Oh, kailangan. Libasa sa gitna. Gonzaga. Sablay. Bola, bumalik sa itim. 3 points by veteran. Sablay ulit. Gonzaga rebound. Binigay kay Amboy. Amboy, pumike. Pumike. Nasa 3, pumesto. Naghanap ng papasahan. Binigay kay Pete. May foul traveling. Traveling violation. Sinput landing. Game 5. Palit 5. Striker Di Guzman. Bong Salazar. Di Daniel. GR Bolivar. Pinabantayan ni Campi. GR Bolivar sa palaksak. Naku, nasayang ang bola. Lastas. Wala nang ito. 5 minutes, 21. 26, 25. Change favor yan ha. Lamang na ang puti. In favor yan. Kampi. Binigay kay Barba. Barba Pamplona. Sablay. Rebound. Pamplona again. Another post up ni Pamplona. Nagtagumpay. Basket. Change favor ulit. 27-26. Bolivar. Point guard. Naku, ginulo. Salazar. Pumike. Peke lang pala. Binigay kay Pate. Nagmamadali. Iskani Thompson. Naku, bahala ka dyan. Pamplona. Binigay ulit kay Iskati. Binato ang bola. Pasok by Iskati Thompson. Giar Bolivar. Ay tanga. Giar Bolivar. Ginugulo ni Kape. Giar Bolivar. Point guard. Giar Bolivar. Nakita si Bong, nag-check ni Pamplona. Pamplona, binigay kay Roa. Roa, ibababa ang bola. Roa. Sinalaksak, pumike-pike, wala. Rebound by strike ni Guzman. Bong, ibabato. Kay GR Bolivar. Side stepping mo, binigay kay African Cutie, pumike. Pumike ulit. Tumira, wala. Rebound, strike. Dumukot, pasok. Score para kay strike. Back Roa. Dinawit ang bola. Point guard, binigay kay Pamplona. Pamplona, dire-diretso, may foul. Taas kamay. Salazar, number 10. 28-29. Lamang ang itim. Sablay ang unang buslo ni Pamplona. Pasok na ang pangalawang buslo. 30-28. Lamang na ng dalawa ang itim. 3 minutes, 56. GR Bolivar, Dennis Carte. Sinira pala.
Rebound, Bong Salazar, sablay. Baproa, inagis kay Iskade Thompson. Iskade Thompson na naman! Ayun na! Ang idol ng bayan! Iskade Thompson! MVP! Jer Bolivar, binigay kay strike, jump shot. Sablay, rebound Baproa. May foul, Jer Bolivar, number 10. Idol ng bayan yan. Iskade Thompson. Gumagawa. 28-32, lamang na ng apat ang inig. Bam, tinawid ang bola. Nakita si Pamplona, mapalpal ka kay strike. Bolivar, nagmamadali, sasalaksak. Bolivar, side-stepping move, wala. Rebound, may foul tayo doon. Foul by warning for penalty. Third personal foul. Basta. Binaba. Binigay kay Gambe. Gambe. Binigay kay Pamplona. Binigay kay Iskade. Pumita ka sa trick. Wala. Rebound strike. Bong Salazar nang mamadali. Ayan na. Didiskarte si Bong Salazar. Ayan na. Ayan na. Umikot-ikot. Umikot-ikot. Binigay kay African Cutie. African Cutie. Binalik kay Braga. Binigay kay Bolivar. Nakuha ni Pamplona. Nagmamadali. Pamplona. Lumihat. Wala. Strike. Rebound. Binigay kay JR Bolivar. Jump shot. Pasok. Korean para kay JR Bolivar. 32-30. Dalawa na lang ang hinahabol ng poste. Baproa ay dinawit. 2 minutes 31. Didiskarte. Baproa. May foul tayo doon. Who's foul rep? African Cutie. Penalty. Wala pa. Penalty tayo, penalty. Ilang foul siya? African Cutie, 4 foul ka na. Maaga pa. Palo kasi ng pala eh. Ikalma mo, African Cutie, kalma mo. Busi mo niya. Shout out kay Don Pobre. Nako, last shot. White ball tayo. Tatlo na yung laban ng itim. Ayun. Salazar, binalik pa kay African Cutie, may foul. Host foul rin. Number 5, Kambi. Dalawang Petro para kay African Cutie. Nak. Hallelujah. Warning for penalty tayo para sa IT. Literal okay, tama. Sipak. Kaya lang, foul ka ha. Ingat. Baproa. Okay. Pamplona, inbound the ball. Nakuha ni Iskade Thompson. Ang grabe, nasa parking lot yan. Buti nandyan si Pamplona, wala pa rin. Barba rebound. Black ball tayo. Barba inbound the ball. Binigay kay Nako! Bong Salazar, nagmamadali. Bong Salazar, binigay kay African Cutie. African Cutie, binigay kay Bolivar. Nakalusot. Iba na ang lusot. Basket para kay Bolivar. Puti naman yan eh. Baproa.
Tinawid ang bola. Bap Roa. Bap, jump shot. Pasok. Ringlis. African QB. May tanga ng bola. Nakangisi. Bolivar. Binigay kay Strike. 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 Naku. Sablay. Gandaan tayo Strike. Ayan na. Ang idol ng bayan. Ayan na. Binigay kay Pamplona. Pamplona binalik kay Idol. Idol. Sumobra. Sayang. Hindi makangiti si Tonto. Shoot man o sumabla, hindi pa rin makangiti. Bolivar. Ay traveling tayo. Team landing. Baproa, point guard. Baproa. Binigay kay Iskati. Akala ko titira na eh. Wala, rebound by African Cutie. Binigay kay Bolivar. Ayan na, binaba na. Bolivar. May foul tayo. Blocking. Free sila na. Pwede daw ya. Bolivar. Dalawang shot. Baproa. Iskati na sa 3 point na naman. Wala. Rebound Pamplona. Pineke. Pasok pa ang follow up. JR Bolivar. Binaba ang bola. Bolivar. 34-37. Bolivar. Set the play. Bolivar, ginugulo ni Barba. Bolivar, ginugulo ni Michael Barba. May foul tayo. Holding foul. Penalty. 2 free throw. Score natin, 34-37. Last 6 seconds. Second team foul. Pasok ang free throw ni Bolivar. May isa pa. Sabi ay ang pangalawang ito, rebound kay African Cutie, ang tangtag talaga, tumalon. Nangingibabaw sa ere, hindi lang makita. Sablay ang unang buslo. Third. Okay, third foul ka, Kambi ah. Pasok ang pangalawang buslo. Pamplona. Hinagis. Roa, nakalibre.